bonzour pour ki fek zwenn nou. Fotespere ou lazournen pe byen deroule la bomaten pour sa Merkredi le 21 Novanm. Parey mon ti'n dir dan pli boner, ozordi dan nou topik konversasyon, nou envite se Manmzel Katrina Monty, e ki en school psychologist, e ozordi nou pou koz lo Psychologic Week. Katrina, semenn Psychologic Week in pase, semenn pase, annou koz en pe lo sa semenn li menm. OK, so, nou ti deside pour nou, en group nou, bann profesyonnel dan sikolozi isi Sesel, pour nou get together, organiz sa ki nou apel sa National Psychology Week, pour nou fer en pti pe dimoun konnen lo kisisa sikolozi, pour nou osi promot psychology konman en karyer pour dimoun konsidere pour pran. Ki zot lobzektif, ki target, ki zot target lo la? So, I guess nou ti annan sa de main ki nou ti realize pour dir, nou premye fwa ki nou ti fer sa National Psychology Week ti 2015. E la nou'n fer li ankor 3 an pli tar, e nou realize pour dir, kanmenm dimoun pe konn plis en pti pe lo psychology. I still annan en kantite, sa ki nou apel bann misconceptions lo psychology an zeneral konman en size. E osi ki nou vreman, vreman mank nou dimoun dan sa field pour travay. So nou war li enportan pour nou refer ankor bann diferan aktivite ki nou vreman anvi target diferan group dimoun pour nou share en pti pe lo vreman kisisa psychology ki ti en pti pe dan kekfwa sa bann nide very narrow ki dimoun i tant pour annan letan zot tann sa mo sikolog. Well, i annan plis en tandans negativ e i still, i vreman, vreman narrow. Pa dir, dimoun pa pe byen konpran tou son lanpler. Sa mo sikolog, sa mo sikolozi li menm, parey nou'n dir, dimoun pe mal enterpret li akoz konman ou dir sikolozi, dimoun i met li avek sa term fou, fol. Wi, i vre, e letan nou gete dan sa semenn, nou'n enterakte avek bokou dimoun, e avek tou bann diferan group. Enn bann premye kestyon ki nou demann zot, ki zot konnen lo sikolozi, ki zot krwar, ki savedir sikolog, ki savedir letan dimoun i dir pe al kot en sikolog. E larepons ki nou'n ganny plis, se sa i enkli manm piblik, en pe, you know, dimoun ki travay avek pti zanfan, zenn, zot tou premye kestyon zot dir ou, pe al kot en dimoun, konmsi en dimoun i fou, en dimoun i fol. Prezan ou realize pour dir vreman sa ki premye vin dan lespri dimoun letan zot mazinen. Pa tou, me selman en kantite. Atraver sa lasemenn aktivite, ki zot in vwar, ki remark zot in kapab fer ki pou ed zot, zot menm amelyor lo sa size? Mon krwar nou'n vreman realize ki nou ti vreman, ti en bon ide pour nou fer sa, akoz nou war pour dir dimoun i mank zot lenformasyon lo la, me osi ki zot enterese pour zot konnen. So letan ou, kekfwa dimoun i en pti pe ezite at first, letan zot in war en sikolog vin koz ek zot koumsa, me selman ler ou angaz zot dan konversasyon, ou realize pour dir zot, i en keksoz ki zot enterese ladan. Akoz sikolozi i annan pour fer avek konportman, aksyon dimoun, e bann santiman, ek bann panse ki dimoun i annan. So, letan ou gete, i konsern tou dimoun. E i pa zis pour dimoun ki annan problenm lasante mantal, ki i en bout enportan dan travay serten sikolog, me i pa lesel keksoz. Me nou war pour dir dimoun i enterese, konmsi nou'n fer bon konversasyon, mon kapab dir, nou'n kont tou nou bann diferan aktivite ki nou'n fer, nou'n enterakte an personn avek apepre 350 dimoun over sa semenn. Kantite zour? Ti 8 zour, letan ou met tou ansanm. Selman nou pa'n fer aktivite toulezour. Selman nou'n vreman ganny en kantite sipor avek medya osi ki'n pas coverage of nou bann event. Apre, nou'n ganny sa lo radyo osi, nou'n eksplik en pti pe. So, sa in ed nou, mon espere ki nou'n kapab kekfwa fer sa mesaz tonm kot en pti pe plis dimoun pour zot, yeah, pour zot kapab war ki, akoz mon krwar ki, I mean, i vin en keksoz negatif dan lesans ki en dimoun pa anvi kekfwa konsider pour al dan sa field osi akoz zot mazin sa bann konotasyon negatif. Me selman, sa ki konsern nou osi, se ki si i annan dimoun kekfwa ki ti vreman kapab benefisye, en sikolog ti kapab ed zot, me selman zot ezite pour zot al rod sa servis akoz zot pou dir zot ki dimoun pou mazinen lo mwan. Mon fou, mon fol. Egzakteman, ki fou ek fol, mon pa konnen ki savedir vreman akoz i pa en term medikal, me kan sa dimoun i servi sa, sa dimoun i dir, sa dimoun i mantal, mon pa vreman konnen ki zot pe mean par sa. So, fou, fol, mantal osi pa en term medikal, savedir? Non, non. Mon krwar zot mazin serten dimoun ki annan problenm lasante mantal, me selman letan ou pe get lasante mantal, or maladi mantal, i annan en kantite diferan keksoz osi, i pa en sel kalite. Eski i annan bokou demann pour servis sikolog isi Sesel? I annan en kantite, wi, mon pou dir, akoz mon konnen lo kote servis kot lasante, zot annan en kantite dimoun lo zot lalis. E parfwa dimoun i annan sa santiman ki i tarde pour zot ganny apwentman. Lo mon lalis kot ledikasyon, kot mon travay avek lekol primer ek segonder, mon annan plis ki 200 zanfan lo sa lalis. E dimoun i esper anler en kantite letan pour zot ganny sa servis. Akoz? Nou napa ase dimoun. Nou zis napa ase dimoun. Par egzanp, dan mon field, normalman, by National Association of School Psychologists, Lanmerik, zot dir pour donn en bon servis dan sa domenn school psychology or educational psychology, ou bezwen annan en sikolog kekfwa pour en popilasyon etidyan lekol 500 a 800 dimoun. Me letan ou gete isi, mon sel educational psychologist pour travay avek. Ou pour tou sa lekol? Wi, so mon annan de provisional psychologist ki bann dimoun ki'n fer zot premye degre, so nou travay ansanm. Me selman zot pou annan serten limitasyon dan kot zot in arive, ou bezwen fer sa master, sa postgraduate training pour vin en sikolog. So, isi senpleman napa ase dimoun, so mon annan kekfwa en workload 5, 10 fwa plis ki mon actually kapab travay avek. So sa i rezon ki dimoun pou espere. E mon konpran ki, konnen sa pou kree serten fristrasyon as well pour dimoun, akoz ler zot pe anvi rod sa servis, zot pa neseserman kapab akse li. De sito, par egzanp. De sito, wi. So, nou sey nou best pour nou kapab ed dimoun, me selman, definitivman, i annan en limitasyon kot nou kapab arive an se moman avek nou kantite dimoun. So, sa i enn bann rezon akoz nou ti war li vreman enportan pour nou focus lo sa laspe karyer, pour nou sey ankouraz zenn pour konsider pran sa konman en karyer osi. Zisteman, lo sa semenn aktivite, zot ti pe promot li. Yes. Sa letid sikolog pour dimoun pran li konman en karyer. Zot in ganny en bon positive response la? Wi, nou ti fer en aktivite kot nou ti zisteman, espesyalman pour lo kote karyer, kot nou ti envit bann etidyan segonder avek A levels, lekol prive e piblik osi, pour zot vini, pour zot zwenn avek bann diferan psychologist e provisional psychologist ki nou annan. So, zot ti vini par pti group, apre nou soufle, soufle, zot bouz lo en lot, zot bouz lo en lot, zot bouz lo en lot, pour zot ganny sans pour zot vreman koz avek diferan dimoun. Akoz parey nou dir, nou napa zis sa dimoun ki travay avek dimoun ki annan problenm lasante mantal, nou annan, wi, nou annan clinical psychologist, mon educational, nou annan occupational psychologist. So, nou annan tou sa bann diferan kalite pour zot vwar. E nou, overall, nou ti envit bann teacher careers as well. E letan nou gete, nou ti annan apepre 90 zanfan avek teachers ki ti vin sa en event. E in vreman enteresan pour nou koz avek zot. E i annan zot ki ti pe deza konsidere, me selman zot pa ti konn bokou lo la. E i annan ki pa ti pe konsidere, selman zot in war li, i sound enteresan. E enn bann keksoz ki ti vreman enportan pour nou fer zot konnen, sete akoz, konnen School of A-Level Studies pe aret fer A-Level Psychology. So, i annan en pe ki ti annan sa persepsyon ki akoz pour napa A-Level Psychology, then zot pa pou kapab study pour vin en sikolog. So, nou ti vreman bezwen eklersi sa, pour fer zot konnen, pour dir ou pa bezwen A-Level Psychology pour al study psychology liniversite. Dan mon letan ti napa A-Level Psychology. Me ki zot bezwen, vreman? Ou bezwen fer A-Levels pour konmanse, pour kapab antre liniversite. Selman normalman, zot pa demann ou en A-Level spesifik. Zis fodre ou'n ganny ase bon grades dan ou A-Level. So, mon ti fer biology, matematik ek literatir Angle, ki tousala pour mwan ti ede dan mon course. Si mon bezwen annan, mon krwar, IGCSE grade C, at least dan Angle avek maths. So, ou al liniversite, ou fer ou premye degre. Ler ou'n fini ou premye degre, ou kapab apel sa ki nou apel en provisional psychologist. Akoz dan premye degre liniversite, psychology, ou aprann plis teori, ou aprann skill lo ki mannyer ou fer resers, ki mannyer ou evalye resers. E i annan serten course kot ou konmans aprann en pti pe bann introduction to practical skills. Selman i vreman ler ou al fer sa postgraduate ki la ou aprann ou practice skills menm. E sa ki la kot ou spesyaliz dan enn bann diferan field psychology. Avan ler ou vin en sikolog byen kalifye, kantite letan? Ler ou pou met li tou ansanm, kekfwa lannen liniversite, normalman i 5 an, 6 an an montan. I annan ki fer li an 4 an, selman i annan en bout internship ki vin apre sa normalman. So, wi, so about 5 an minimum, mon ti pou dir, normalman lo kote letid a nivo liniversite. Selman anler ou fer en pe lannen travay ant sa premye degre avek sa master. So, i pran ou plis lannen overall pour ou vin sa sikolog kalifye menm. Lo sa lasemenn aktivite, tenm ki zot ti'n swazir pour sa lannen, Sikolozi an aksyon, akoz sa tenm? So, nou ti anvi montre vreman ki tou bann kalite laspe, tou domenn ki psychology i kapab ganny, kote i kapab ganny aplike. So, i pa zis parey nou pe dir avek dimoun ki annan problenm lasante mantal, me i osi, parey mon ti pe koz lo, mwan avek enn mon koleg ti fer en sesyon lo lenportans zwe pour devlopman bann pti zanfan. E enn bann kestyon ki mon ti gannyen se, ki sikolozi i annan pour fer avek devlopman zanfan? Me pour mwan, sa i mon domenn, devlopman e laprantisaz o kour lavi, i mon domenn. So, devlopman pti zanfan, ki mannyer zot devlope de fason entelektyel, sosyal, emosyonnel. Sa i totalman sikolozi osi. So nou ti anvi war, montre dimoun sa, i annan sa bout kot nou ti anvi zis enterakte ek dimoun pour nou dir zot, ou kapab koz lo ou bann keksoz ki ou pe go through toulezour, i bon pour ou eksprim ou lekor, ou bann leksperyans lavi, ou lemosyon. Nou ti fer en sesyon avek bann dimoun lasante ki ti about ki mannyer ou bann panse, ou bann krwayans, ou bann lemosyon, avek ou bann aksyon, ki mannyer sa bann keksoz i relye avek kanmarad osi. So, nou ti anvi montre vreman ki psychology i an aksyon dan nou lavi toulezour, i pour tou dimoun. Nou ti osi annan enn nou koleg ki ti fer enn lo positive psychology, ki, again, i en keksoz ki fer en konsep en pti pe diferan. Mon ti met en kestyon lo la. Vi ki nou pe koz lo la la, mon ti pe demann ou eksplik nou, donn nou en pti pe plis detay lo la. Ki savedir positive psychology? OK. So, positive psychology i en mouvman dan sikolozi, ki, dan field psychology ki'n arive dan en pe letan, en pe de 50 an koumsa. E i vreman pe focus lo pa zis konmsi ki psychology i annan pour fer avek ed dimoun ki dan problenm. Me i ki mannyer nou, parey nou dir, nou live nou best life. So, si ou annan en dimoun ou anvi vin pli prodiktiv, ou anvi pli happy dan ou lavi toulezour, ou anvi improve ou bann relationship. So, i pa vedir ki ou annan problenm as such, i zis ki ou anvi amelyor keksoz dan ou lavi. E so, positive psychology, i pe dir sa. It's about setting goal, get ou bann achievements, maksimiz ou bann strength. So, i vreman pe focus lo sa laspe. E sa ti vreman enteresan, akoz nou anvi fer dimoun konpran ki, again, i pour tou dimoun. I pa bezwen ki ou annan en problenm, konmsi lasante mantal, i kapab ou vreman zis ou anvi improve ou lekor, ou anvi feel better dan ou lavi, ogmant ou konesans lo lafason ki ou bann krwayans i ganny formen, lo kwa ki enfliyans ou pour fer kwa dan ou lavi, bann keksoz koumsa. Be atraver sa semenn aktivite li menm, dir mwan, ki group ki zot ti pe targete, ki group dimoun? OK, nou'n fer diferan kalite aktivite, akoz nou'n anvi target diferan group. So, enn bann aktivite ki nou ti konmans avek, son Vandredi le 9, sete nou ti pe envit dimoun ki dan nou, ki anploy sikolog. So, i parey bann dimoun ki travay dan nou bann lorganizasyon ki anploy nou, nou ti envit dimoun parey ANHRD, bann dimoun HR dan nou bann lorganizasyon. Me selman mon kapab dir, sa i sete laktivite ki nou pa ti ganny en gran kantite dimoun pour vini. Nou ti ganny bon dimoun lo kote lasante, lo kote NCC osi. Me selman, mon mazinen kekfwa nou bezwen rod en lot fason pour nou target sa bann dimoun. Akoz nou ti anvi fer zot, bann dimoun konmsi ki annan en lenpak lo nou travay ek nou training, nou ti anvi kapab share en pti pe lenformasyon ek zot lo kote status psychology i ete. Me son Vandredi swar, nou ti fer en event ki apel Man to Man. Kot, Ler ou dir Man to Man, ti en aktivite pour zis zonm sa oubyen? Yes. Wi, ti en aktivite kot nou ti pe target bann msye. E ti ganny led by enn nou bann msye ki ti dan nou group. E nou bann sikolog madanm, nou pa ti vini sa zour. Me selman feedback ki mon'n gannyen, se ki ti mars byen. So, lide sete ki nou anvi fer keksoz kot bann zonm i vini e zot kapab zis koze lo bann size ki konsern zot. Akoz souvandfwa nou tande ki bann zonm i mwens pare pour zot partaz zot leksperyans, pour zot share ki mannyer zot santi. I annan bann zonm ki en pti pe shy. En pti pe shy kekfwa, wi. So, nou ti anvi fer en keksoz kot nou dir nou ava donn zot lespas osi, ki kekfwa letan pou annan bann madanm la, i pou vin en lot kalite dinamik, ou konnen, me vreman donn zot zot sans pour zot share, pour zot koze. You know, ti annan dimoun ki'n sante, mon krwar, konmsi ti en pti pe, ti fer kot Kalinoz, so ti fer de fason en pti pe relax, koumsa, e santi ou lib. Santi zot lib. E mon konpran ti pas ase byen ki zot annan en lide pour zot kontinyen fer en aktivite en pti pe parey pour ale. So, kekfwa nou ava war ankor bann man to man pe vini apre. Pou vini. Dan bokou ka, i annan dimoun ouswa menm en lorganizasyon ki kapab benefisye pour sa bann entervansyon, pa pe konsider sa konman en opsyon. Akoz? Mon krwar i annan de keksoz. I annan enn ki dimoun pa pe vreman konpran tou bann kalite servis ki involve dan sikolozi. Me osi akoz nou annan sa mankman dimoun pour fer sa travay. Me selman sa bout premye i vin enportan. Akoz mon, konnen nou dan sa travay nou war tou bann landrwa kekfwa kot, a, be sa en sikolog ti kapab annan en kontribisyon pour fer ladan. Par egzanp, i annan, parey nou dir occupational ouswa organizational psychologists. Zot focus en kantite lo bann lorganizasyon an zeneral, lo travay. So, ki mannyer dimoun i santi zot motive, prodiktif dan travay. Si en lorganizasyon pe fer en gran sanzman, ki mannyer zot pou kapab manage sa sanzman ki i mars pozitif, ki mars byen. So, sa i en domenn. Nou annan sports psychology ki nou napa en dimoun Sesel at the moment, zot travay avek bann atlet. Par egzanp, letan nou pe dir performans pour konpetisyon, i pa zis prepar lekor, me i bezwen prepar ou leta lespri osi pour kapab antre dan sa konpetisyon. Pour antre dan sa konpetisyon, pour kontinyen train letan ou fatige, letan i annan dezapwentman, e osi si ou annan lezot bann stress ki annan, ou vin ladan. I osi kapab annan, pour nou get nou popilasyon an zeneral, nou anvi dimoun fer plis legzersis. So sa i en lot laspe kot ki dimoun i kapab donn advice lo ki mannyer nou kapab organiz servis. Nou annan health psychology ki nou napa dimoun ki, par egzanp, zot get bann keksoz parey ki mannyer dimoun i servi tretman, si zot adhere to treatment ki zot in gannyen. Ouswa en dimoun in ganny diagnose avek en maladi parey kanser ouswa dyabet. Ki mannyer bann sanzman i annan dan son lavi, ki mannyer son leta lespri then, ou konnen, ki mannyer zot kapab travay avek li pour li best manage son lavi e cope avek sa bann keksoz ki'n pase. Nou annan, ou konnen, zot ti annan sa interview avek Dr Rhodes, ki en clinical neuropsychologist, ki again nou napa isi Sesel, ki again i travay, parey i pe travay avek bann dimoun ki annan dementia. So, nou vreman annan en kantite diferan laspe, forensic psychology, en lot, en dimoun ki travay within criminal justice system. I vreman mank nou. Dan sa bann field ki nou annan dimoun, i mank nou, e nou annan field ki nou napa dimoun at all pour le moman. E selman nou war kote vreman sa kontribisyon ti kapab vini. Fer mon demann ou sa kestyon, dayer dimoun ki'n call pe demande, parler i war li pe koz tousel, eski i normal sa? Eski napa nanryen pour fer avek sikolozi sa? Ou ti pou bezwen ganny en pe plis lenformasyon, akoz i annan diferan kalite konteks koz tousel. I annan fason ki dimoun i koze, dan lesans ki, ou konnen, ou pe sort, parey nou dir thinking out loud, kot ou pe mazin en keksoz, petet ou dir sa for pour ou pe work through thoughts. So sa i en keksoz. Si en dimoun pe koz tousel dan lesans ki i krwar i pe koz ek en lot dimoun, me selman an realite napa en dimoun la, kekfwa i pe annan ki nou apel bann hallucinations, la i pou vin en problenm kot sa va bon ki i rod plis led. Selman, zis avek sa pti bout, i pa ase pour nou kapab dir vreman si en problenm ouswa non. E stress li menm li? I antre ladan li? Letan ou strese. Parey en dimoun i dir i strese. Wi. En kantite dimoun, anyway, keksoz dan lavi toulezour pou anmenn stress pour nou, konmsi nou pou santi kekfwa. E annan en pti pe stress dan ou lavi pa en move keksoz, akoz stress i en keksoz ki i motiv nou pour fer keksoz. Par egzanp, letan mon ti pe koz ek bann zenn, nou pe koz lo letan ou annan legzanmen pour ou al fer. En pti pe stress i motiv ou pour ou study hard, pour ou fer byen. Me selman letan stress ki annan otour ou i depas ou bann resours personnel pour ou kapab cope avek, la ki vin en problenm. E kot si ou i konmans afekte ou, kot ou pa kapab konsantre, ou pa kapab dormi, ou annan keksoz ki ou ti abitye enjoy, ou pa pe kapab, konmsi ou pa pe enjoy li, i pe afekte ou lavi dan sa fason, la i en siny ki kekfwa ou pa pe kapab deal avek li byen, e ou ti ava bon ki ou ganny en led pour ed ou pour ou cope avek. E sikolog li, nou aim se pour nou travay avek ou ki ou pa bezwen nou. Konmsi ki nou build up ou resours personnel pour ou, ki apre ou kapab cope avek bann sitiasyon lavi ou menm, san ki ou bezwen en sikolog a tou moman. Me in arive de ka ki zot in koumsa ki dimoun pa'n tourn ankor kot zot? Pa'n bezwen zot ankor, zot led ankor? Wi, definitivman, akoz normalman psychology ou pa ekspekte pour ou travay, non, i annan serten kalite kondisyon ki ou pou travay avek dimoun over en long peryod letan. Me i annan en kantite dimoun ki ou pou travay avek zot kat sesyon, 10 sesyon, ouswa en pti pe plis, kot ou pe travay lo serten keksoz spesifik. Akoz that's kekfwa en lot keksoz ki dimoun i krwar sikolog, nou zis asize, nou koze avek sa dimoun. Me non, i annan bann lapros partikilye ki ou aprann, ki mannyer pour travay avek dimoun dan diferan sirkonstans. E i pli striktire ki sa, so nou annan en goal, en lobzektif konmsi dan sa ki nou fer. E nou aim se pour build up sa dimoun, kot parey nou dir, kapab cope li menm, me kekfwa la i annan dimoun pour dir, mon anvi war ou en pe pli tar, konman en pti follow up, me selman mon pe al ase byen la, par egzanp, pe aprann cope avek keksoz. Annan dimoun i mank konfidans. Dan zot lekor. Zot lekor, zot, parey bann sitiasyon i arive e zot pa pe war ki mannyer zot pou kapab handle sa. Me selman avek en pe travay, zot santi apre ki, wi, mon pou kapab handle li. Pa ki sa bann keksoz pou aret arive, me selman mwan, mon pou kapab cope avek. I can fight this, parey nou dir an Angle. Well, I can, wi, yeah, I can fight this. I annan keksoz ki ou aksepte, i annan keksoz ki ou fight, i annan ki ou konnen. Ou bezwen balanse tou sa la, wi. Eski ou krwar i annan en mank sikolog isi dan nou pei, dan sekter piblik li menm, oubyen dan sekter prive? Definitivman. Sa definitivman. I mank en kantite. Parey mon dir, nou war, akoz nou konnen kantite demann, kantite phone calls nou gannyen toulezour, ki dimoun pe rod servis, e zot pou, konman mon kapab dir, zot pou annan rezon pour dir nou, nou servis i tarde akoz nou napa ase. So nou pou ganny serten konplent parfwa akoz dimoun, zot lekspektasyon i o, ki i bon keksoz, me selman i pou mank nou dimoun, i mank nou, wi. Ki zot aim pour elev awareness lo sikolozi an zeneral? So, enn, nou anvi dimoun i zis konpran en pti pe plis lo sa topik an zeneral, akoz nou pa ti ava kontan ki i annan dimoun, parey nou dir, ki ti ava bezwen sa led, me selman ki ezite vin devan akoz zot santi ki konmsi zot pou ganny war dan en fason negativ. Me osi, nou war psychology i en keksoz ki enteresan, i enplik nou lavi toulezour. So nou enterese ladan, nou war li gou pour aprann, so nou anvi share sa avek lezot dimoun. E of course, sa laspe, se ankouraz dimoun pour pran li konman en karyer, i vin en gro lobzektif li dan nou lasemenn. I vreman minim pour dimoun swazir sikolozi konman en karyer? I pe vin en pe pli bon ki i ti ete avan. Mon mazin letan mon ti pe al study, ki mon ti'n ganny dir, nou annan ase sikolog Sesel. Me mon ti still allowed pour mwan ale. Ler mon ti retournen apre mon premye degre, mon dir, be, oli sa bann sikolog, akoz mon pa pe war, and mon krwar ti annan en misunderstanding a sa letan ki zot ti krwar ki si ou'n al fer sa bachelor degree dan psychology, savedir ou'n vin en psychologist, ki pa ditou leka. In fact, en kantite dimoun i al fer sa bachelor degree dan psychology, apre i pa travay neseserman konman en psychologist, akoz psychology i en basis pour en kantite keksoz. Dimoun i al fer marketing, i al fer human resource, i al fer all sorts of other things. So, i pa neseserman ki, nou ti napa bokou sikolog, kekfwa nou ti annan forse en trwa, kat dan sa bann letan. Me selman apre nou'n travay avek ANHRD en kantite, e la nou'n ariv sa staz kot psychology i dezyenm pli o level pour priyorite pour pei, mon krwar. E i annan sa engagement la pour annan sa bachelor degree e sa masters osi apre ki vini. So, pour le moman, nou annan en bon group sa bann ki'n al fer zot bachelor degree ki pe travay dan nou sistenm an se moman. E la nou bezwen konsantre pour nou ed zot pour zot kapab al fer zot masters, zot postgrad training, pour zot vin bann sikolog kalifye. Eski ou krwar, mon a demann ou sa kestyon, eski ou krwar i devret annan en pli gran scale pour dimoun annan plis konesans lo practice sikolozi li menm? Yeah, mon krwar ti pou helpful pour dimoun an zeneral, akoz, par egzanp, sa sesyon ki nou ti fer Vandredi pase la pour bann dimoun lasante, kot nou ti pe koz, par egzanp, dir sa, the truth of the thinking, about the thinking mind la, kot nou ti pe dir dimoun ki i pa konmsi ki en keksoz an deor i arive e otomatikman ou reaksyon emosyonnel i vini. So, konmsi sa nou dir, sa dimoun i fer mwan ankoler. Nou dir, non, i annan something in between, akoz i annan sa bout kot i lafason ki ou enterpret sa. E sa lapros ki nou vin avek, non? Wi, konmsi sa menm sa. Be selman dimoun kekfwa ler zot pa pe realize vreman ki zot annan en pe plis kontrol dan lafason ki zot fer serten keksoz dan zot lavi. Anler zot vin en pti pe konmsi en victim of whatever la, sirkonstans lavi ki pase. E nou krwar ti pou helpful pour dimoun konpran en pti pe plis about ki mannyer zot kapab manage zot lemosyon. Letan en dimoun i dir en keksoz, si ou konnen keksoz pa vre, pa bezwen afekte ou dan sa fason. Konmsi ou bezwen kapab deside ki mannyer ou reakte, kwa ki ou pran pour laverite ouswa non osi. En pti pe sa evalyasyon dan lavi toulezour. So, mon krwar as much ki ti pou ed nou bann kliyan endividyel ki nou travay avek, nou osi krwar en pti pe knowledge zeneral about ki mannyer nou panse i ganny formen, ki mannyer nou lemosyon i devlope, i en keksoz ki ti pou ed dimoun an zeneral. Eski premonisyon i form parti sistenm sikolozi? Premonisyon, eski i form parti sistenm sikolozi? I pa vreman en keksoz ki mon pou dir ou mon konn much about, i pa, kekfwa i annan serten dimoun pour eksperyans sa, i ava vin part of lafason ki zot eksperyans lavi toulezour. Me selman i pa vreman mon domenn pour mon kapab comment lo la. Sa ve dir ou pa pou kapab tro reponn sa enn? Non, i pa pou, en pti pe deor mwan sa enn, wi. Ben, lo sa semenn aktivite, mon tourn ankor, lo sa semenn aktivite ki zot in pase lo la, eski sa bann dimoun zot menm, eski se sa, lo lot kote lorganizater, eski i sa ki zot ti pe ekspekte pandan sa bann zour? Wi, wi, mon krwar overall, wi, nou'n satisfe. Nou bi sete pour nou ale interakte ek dimoun, ek diferan group dimoun, lo sikolozi e montre en pti pe nou bann diferan laspe. E mon krwar lo sa kote nou santi nou successful. I annan aktivite ki'n annan plis dimoun ki'n vini konpare avek lezot. I annan dimoun ki'n donn nou bann konsey, ouswa zot in dir nou sa ki zot ti ava kontan osi. E la nou bezwen rezwenn pour nou deside, be ki mannyer nou pou ale. Nou ti ava kontan fer National Psychology Week ankor. Me selman apard sa, nou pa anvi fer li dan zis en semenn, nou anvi fer lezot aktivite kekfwa ki al pli ver kominote osi. Nou bezwen figure out ki mannyer nou pou organiz nou akoz, be, se en sel pti group dimoun ki pe esey fer sa menm sa bann aktivite. So. Si ou pou met en estimasyon lo sa semenn aktivite, apepre konbyen dimoun ki'n pase dan zot aktivite, ki'n vin rann zot en vizit? Letan nou pou get, so nou'n fer diferan fason. I annan kot nou'n interakte ek dimoun one to one, i annan kot nou'n al partisip dan serten lezot aktivite, i annan ki nou'n fer enn de workshop pour bann group dimoun. So letan nou pou met tou sa bann aktivite ansanm, e kwa ki nou'n, konmsi bann dimoun ki nou'n interakte avek personnelman, nou met li apepre 350 dimoun. Me selman nou hope, parey nou dir, through media ki nou'n kapab reach ankor en pe as well. Eski i en turnout ki zot ti pe ekspekte? Wi, mon krwar nou satisfe. Nou satisfe overall. Nou'n vreman kontan ki ti annan, nou'n kapab ganny sa bann zenn. Pour nou, lo kote careers, mon dir nou'n ganny 90 zanfan avek, well, etidyan lekol segonder, pos segonder, e bann teachers. So, sa nou ti met li konman en aktivite vreman enportan e nou kontan ki nou'n fer. I annan kek, ou'n vwar ki annan keksoz ki zot kapab tire ladan, mon pou dir leson, kekfwa, kek remark zot kapab servi li pour zot amelyore pour lannen prosenn si zot pe anvizaze kontinyen avek sa aktivite. Yeah. Non, i toultan annan fason pour amelyore, definitivman. Mon krwar enn bann keksoz kekfwa se nou menm nou pour nou organiz nou aktivite pli boner menm, kot nou kapab fer kekfwa en pe plis piblisite pour nou enkli dimoun ladan. Apre kekfwa i annan serten keksoz kot rather than, kekfwa nou pe esey organiz keksoz kot nou anmenn dimoun ver nou, me selman nou realize kekfwa i annan serten lorganizasyon ki demann nou, nou al kot zot pour nou koz spesifikman lo zot relasyon avek sikolozi rather than konmsi pe esey anmenn dimoun ansanm akoz i pa toultan marse. Me selman dimoun in dir nou ki konmsi zot in kontan, i annan ki nou anvi nou fer plis aktivite, i annan dimoun, wi, mon krwar nou annan sa nide pour fer, wi. Zot annan bidze pour fer sa? Non, sa i en keksoz nou napa ditou. So actually, wi, sa i en keksoz ki nou kapab dir, even 2015, letan nou ti fer, toulede fwa nou'n konmans sa without okenn kalite bidze. Sipor ki nou'n gannyen se avek nou bann lorganizasyon ki anploy nou, par egzanp, Minister Lasante, Minister Ledikasyon, ki'n donn nou fasilite venue pour nou servi pour nou bann aktivite. So, sa definitivman i ed nou. Ti annan enn de nou aktivite ki Seychelles Australia Alumni Association in sponsor nou refreshments. E nou ganny diferan dimoun ki'n ed nou dan sa fason. Medya in ed nou pour cover nou bann events ki nou ti napa pour nou peye pour nou, konmsi mont en progranm ouswa en keksoz koumsa. Selman nou'n vreman, vreman apresye sa bann led ki nou'n gannyen. Selman mon mazinen, wi, si nou ti kapab fer en fason ki nou ti annan en pe en fon, kekfwa, ti ava ed nou. Me pour nou organiz aktivite ki fer dan en diferan fason. Me selman, the fact ki nou'n kapab fer li vreman without en bidze, i konmsi nou vreman satisfe, nou kontan ki nou'n kapab fer li kanmenm sa. Selman pour sa en aktivite, zot in travay an kolaborasyon avek okenn lorganizasyon? De fason, wi, pour serten aktivite. Par egzanp, nou ti annan en aktivite ki nou ti fer ki, well, pa nou ki ti fer, nou ti vin partisip ladan, ti annan sa Word Up, en aktivite ki ganny fer, mon krwar, preski tou le mwan, kot i annan bann dimoun i share zot bann zistwar atraver poem, zot rakont zistwar dan diferan fason. E nou, nou ti al partisip ansanm avek zot. E ti vreman, vreman enteresan pour tann bann dimoun, par egzanp, pe koz lo zot leksperyans of annan depresyon or anxiety. And ki mannyer sa i ete, ki mannyer kekfwa dimoun ki pa pe eksperyans sa pa pou konpran. E through sa bann poem in sorti vreman, vreman for sa kalite douler ki dimoun i annan parfwa ki i en kalite douler ki dimoun pa war, i pa fizik, me selman i reel kanmenm sa. So, sa ti avek sa group ki fer Word Up, nou ti vreman, vreman apresye zot sipor. E en keksoz ki mon krwar mwan osi mon enterese pour mon kontinyen konn plis lo la. So nou osi nou aprann. Yeah, apre, parey nou dir, nou bann minister menm ki'n ed nou lo kote annan venue, annan partisipan pour vini, bann lekol ki'n anvoy tou zot bann etidyan ek zot bann teachers pour vini. So nou ganny kolaborasyon dan sa fason. En kestyon ki mon pe anvi demande, ki larealite, ouswa ki laverite lo lafason ki nou lespri i marse? OK, so, anyway, i en vreman gro, gro kestyon. E pour, selman zis en keksoz, I suppose mon ti pou dir, se ki nou brain i enfliyans tou keksoz ki nou fer. Me lafason ki nou panse i ganny built up par en kantite diferan keksoz. Nou bann leksperyans ki nou annan, e ler en keksoz i arive, nou dir, i pa, nou dir, en dimoun i fer ou sagren, ouswa i fer ou ankoler, me en keksoz i arive, ou dan ou lespri, ou annan en lenterpretasyon of sa keksoz ki'n arive. E i kapab, konmsi, ler dimoun i annan diferan persepsyon, i pa ki en dimoun pe koz laverite, en dimoun pe koz manti, me dimoun i annan diferan persepsyon. Si par egzanp, fer krwar i annan en dimoun ki, ou pe marse, en dimoun ki ou konnen pe vin fas a fas avek ou, apre ou a krwar konmsi i pa war ou. So, ou kapab enterpret sa diferan fason. Si dan ou lespri, ou mazinen, konmsi sa dimoun, i fer konmsi i pa war mwan, konmsi ou annan sa tandans ki fer santi ki sa dimoun pa trustworthy, ouswa sa, ou pou enterpret koumsa. Si pour ou dir, sa dimoun i bezwen kantite imazinasyon, konmsi i pa'n trouv mwan ozordi, kot ou pe mazinen koumsa. So, i menm aksyon ki'n arive, selman depandan lafason ki ou pe enterpret sa sitiasyon, ou reaksyon pou diferan. Konmsi enn ou kapab santi ou negatif kont sa dimoun, en lot fason ou santi ou OK, i pa'n mean anything pour ou. I panse nou lespri ki koumsa, me nou aksyon. Well, sa bann keksoz i relye, kanmarad. So, nou panse i annan en lenpak lo nou aksyon. So, lafason ki ou enterpret sa sitiasyon, e lafason ki ou enterpret sa sitiasyon, i vin avek leksperyans ki ou annan. I en pti pe personalite, me i osi, par egzanp, si mwan mon krwar ki dimoun i ase get on avek mwan, napa en rezon pour en dimoun ignore mwan. Konmsi mon ase happy ek mon lekor. Then mon pa pou tant pour mon krwar ki sa dimoun in fer ekspre. Tandis si mon tant pour krwar ki dimoun pa kontan mwan, konmsi toultan dimoun i out pour zot fer mwan keksoz mal, en keksoz kekfwa ki ase inosan ki en dimoun i fer, ou kapab enterpret li dan sa fason. E then i build up sa krwayans ki zot vre, mon en dimoun ki dimoun pa kontan, ouswa ki fer sa bann, konmsi, keksoz mal kont zot. So, I think sa bout lenterpretasyon i vin enportan, ki nou realize ki nou belief selman i keksoz ki nou kapab travay lo la pour nou sanze osi. Se akoz annan dimoun i tant pour dir, be mwan mon koumsa, personn pa pou sanz mwan, mon pa kapab sanze. Me selman nou kapab sanze. Me selman fodre nou anvi sanze, lot dimoun pa pou kapab sanz ou. Fodre ou menm ki sanze. Fodre ou menm ki anvi sanze, e sanzman dan konportman e lafason ki nou panse i pa arive di zour a lannmen. Akoz sa mon krwar i lot keksoz ki dimoun anler zot krwar ki i annan solisyon ki vit ouswa solisyon fasil, me i pa koumsa. I keksoz ki pran en kantite letan. Mwan, dan mon leksperyans travay avek zanfan, par egzanp, fer krwar i annan zanfan ki annan problenm konportman. Napa en keksoz ki mon pou kapab dan 1 erdtan koz avek sa zanfan ki zis suddenly tou keksoz pou OK. I pa marse koumsa. souvandfwa i dan son diferan staz, se sir. Well, i annan diferan staz, me i osi diferan dimoun. Par egzanp, fer kan nou pe get en zanfan lekol primer, i pou matter sa zanfan li menm, ki nou fer kekfwa one to one, kot i ganny sans pour li practice serten skill ki nou ed li aprann. I pou depan lo son paran, ki mannyer son lanvironnman dan lakour i ete. I pou depan lo son ansenyan, ki mannyer lanvironnman dan laklas i ete. Konmsi i pou depan lo en kantite dimoun, en kantite keksoz. So, parfwa i annan dimoun ki zot vini e zot ekspekte something vreman vit, ouswa ki mwan menm mon pou kapab fer keksoz. Me mon dir nou travay lekip, ou konnen, e si fodre nou tou nou pe fer nou bout, si konmsi mon donn ou serten stratezi pour eseye, ou pa fer, nou pa pou ekspekte pour nou war sanzman. Me selman at the same time, dimoun ler zot dezapwente avek ou, zot dir ou pa'n fer sa sanzman pour zot. So, tousala i bann parti ledikasyon ki nou fer avek nou bann kliyan, se mon fer dimoun konpran. Bon, taler mon ti'n demann ou en kestyon lo en dimoun ki ti'n telefonnen, ti'n pe koz lo premonisyon. Mon ti'n dir, eski premonisyon i en form parti sistenm sikolozi? Me selman sa menm dimoun in call, in demande, pa konnen si ou pou konnen sa enn, ki vedir sa mo premonisyon li menm? Ki savedir sa mo premonisyon? Mwan, again, mon dir, i pa mon domenn, me selman mon mazinen letan dimoun i dir premonisyon, savedir zot annan en santiman ki en keksoz pe al, en presantiman, wi. Zot pe, wi. Mon pa konnen si dimoun i dir, ou santi en keksoz ki pe al arive avan menm sa keksoz i arive. Mon krwar i either ki anler ou annan en feeling, konmsi en santiman ki en keksoz pe al arive, e i annan dimoun anler zot kapab annan en nide pli, konmsi i annan en keksoz, ou santi keksoz, en keksoz mal pe al arive. Tandis i annan dimoun kekfwa i annan en keksoz pli spesifik ki zot pe ekspekte i arive, swa zot krwar zot war en keksoz, ouswa zot annan sa santiman. So, e mon krwar sa, that's what it means, is ki nou santi nou pe mazin en keksoz ki pe al arive, rather than en keksoz ki'n fini arive. E, I mean, i annan serten bout kot anler nou santi en feeling akoz nou lekor pe donn nou en warning sign, akoz i annan serten leksperyans ki nou'n deza pas ladan ki donn nou en nide ki sa i kapab pou al arive. Mon mazinen i kapab vin koumsa, me kekfwa, mon pa konnen ki laliny kekfwa sa dimoun pe demann sa kestyon la. Apre, i annan dimoun ki dir, i annan dimoun tou, souvandfwa, ou tann dimoun i dir, ou konnen, mon ti doute sa, mon ti doute. Mwan, mon dir, mon pa domin mon lespri. I annan dimoun ki kontan dir sa parol koumsa. Eski i osi annan pour fer avek en pe sistenm sikolozi la? I suppose, dan en fason, wi. Konmsi dan le sans ki dimoun pe esey enterpret lafason ki zot pe think, ek lafason ki zot pe santi. Me selman i pou vreman depan sa dimoun endividyel e son sitiasyon ki ladan pour ou kapab konnen what's going on pour li. Vreman. Finalman, Catriona, e dernyen kestyon ki mon anvi demann ou, lo lasemenn ki zot in fer, lasemenn aktivite, reaksyon bann dimoun pandan lasemenn antye ki zot in gannyen. Bann dimoun ki'n pas kot zot preski toulezour, zot reaksyon, bann dimoun. Overall, mon krwar en pti pe, letan ou premye demann zot ki zot konnen about psychology, dimoun en pti pe pa tro konnen. Apre letan ou demann zot en pti pe plis, zot dir, me sa fer fou sa, ou sa. Wi, akoz sa ki persepsyon dimoun. Me selman mon war ler ou konmans koze, dimoun zot kestyon i konmans vini osi. E dimoun i montre sa lentere, dimoun ki nou'n interakte avek, i montre sa lentere pour zot aprann plis lo la. E zot war relevans pour zot dan zot lavi toulezour. E zot fer nou konnen pour dir i mank, zot santi i mank servis. Mon pou dir sa. An zeneral, e zot in demann nou pour nou fer plis. Zot annan okenn, zot anvizaze fer lannen prosenn, annan okenn proze pour fer ankor aktivite parey lannen prosenn? Wi, nou plan sete pour fer li toulezan. I pa'n arive, ti ariv 2015, apre in ariv 2018, me selman nou ti ava kontan fer li. Mon pa konnen si toultan nou pou kapab fer li lo menm lanpler, akoz parey nou dir nou menm group dimoun ki pe esey organiz li, nou annan en kantite lezot keksoz ki nou pe fer. Me selman nou'n war pour dir i annan en demann, so nou pou sey nou best pour nou fer li. Catriona, mersi bokou. Bonzour pour ki fek zwenn nou. Fotespere ou lazournen pe byen deroule la bomaten pour sa merkredi le 21.